الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ТӀаккха тахана вай хьахор долу дакъа: باب بر من كان يصله أبوه. Хьо дика хиларра, хьан дас гергарло лелош хилла болу нахаца. ТӀаккха Ибн Ӏумарс баха: مر أعرابي في سفر. Цхьа аӀраби, бедуин, сафарехь воьдуш волуш, Ибн Ӏумаран тӀе хьавелира иза. فكان أبو الأعرابي صديقا لعمر رضي الله عنه. Эцу бедуини да Ӏумари доттагӀа вара. فقال للأعرابي, Ибн Ӏумарс элира, Ӏумари кӀанта элира: ألست ابن فلان؟ Хьенех кӀант вац хьо? قال: بلى, цо элира: ву ша. فأمر له ابن عمر بحمار كان يستعقب. Ӏумарса шен вир дӀаделира цунна. И вир Ибн Ӏумар шеца леладора иза шен эмкалан тӀехь хӀоттий. Эмкал хӀума кӀаделчи, тӀаккха цуьнга садоӀуьйтуш а, я ша садоӀуш а, цу вир тӀе хууш. ونزع عمامته عن رأسه فأعطاه. Иштта шен коьртахь йолу чалба хьа а яьккхина, иза а дӀаелира цо. فقال بعض من معه, Ибн Ӏумарца цхьаьна болчара элира: أما يكفيه درهمان؟ Цхьа ши дирхӀам делча кхачам бацара цунна вир, чалба а коьртал шайга дӀа ма елехьа цунна. قال, Ибн Ӏумарс элира: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамара аьлла: احفظ ود أبيك لا تقطعه. Хьайн ден безам ларбе ахь, хада ма бе ахь иза. فيطفئ الله نورك. ТӀаккха ахь и хадабахь хьайн ден безам, Дала хьан нур дӀадойур ду. Бохург ду, ийман нур гӀеллур ду ахь бохург ду иза. ХӀара хьадис ша гӀийла йолуш ду хӀара, но достоверно дерг мила ду? إن أبر بر صلة الولد أهل ود أبيه аьлларг ду. Уггар стаг деш долу дикачу хӀуманашах ду хьуна, кӀанта шен ден, цунна дукха безаш хилла болу нахаца гергарло хӀоттар. Хьан да дӀаваьлча, ахь цаьрца хьан ден доттагӀий, цунна гергара нах, цунна дукха безаш хилла болу нахаца ахь и доттагӀалла леладар, ахь гергарло цаьрца леладар, иза тӀех дикачу хӀуманах, еза Ӏамал-Ӏибадатах ду хьуна иза. ТӀаккха хьайн деца дика хиларх а ду иза. Дийна волуш санна, велла волчу хенахь а. Иштта Ибн Ӏумарс аьлла, пайхамара элира аьлла: إن أبر البر أن يصل الرجل أهل ود أبيه. أهل ود أبيه. Уггар дика стага деш долуш долу хӀума шен ден хьокъехь и хӀун ду? Иза шен дена дукха безаш болу нахаца цо гергарло хӀоттар ду-кх иза. Тахана хьайн да дӀаваьллера аьлла, цунна дукха безаш хилла болу нах, цунна накъостий хуьлийла уьш, цунна гергарнаш хуьлийла уьш, цаьрца ахь гергарло хада ца дар, цаьрца гергарло ахь и дийна волуш санна леладар. Иштта: باب لا تقطع من كان يصل أباك فيطفئ نورك аьлла. نورك. Хьадис ду, аьлчи дакъа ду вай хӀинца дуьйцур дерг. Дас гергарло хӀоттош хилла болу нахаца гергарло хадор дац. Хададахь, хьан нур, Дала хьуна делла долу нур дӀадер ду аьлла. СаӀд ибн Ӏубада Зуракъис баха: أن أباه قال, шен дас элира: كنت جالسا في مسجد المدينة مع عمرو بن عثمان. Со хиъна Ӏаш вара Мединатехь долу маьждиг чохь Ӏамр ибн Ӏусманца. فمر بنا عبد الله بن سلام. Ӏабдуллах бин Салам тӀехвелира тхойна, متكئا على ابن أخيه, шен вешин кӀантана иштта тӀетевжина волуш. فنفذ عن المجلس, эцу гонах, эцу хевшина Ӏаш болу нахана тӀехвелира иза, ثم عطف عليه فرجع عليهم, цул тӀаьхьа юхавеара иза. فقال, цо элира: ما شئت عمرو بن عثمان. ХӀун лууш вара хьо, хӀай Ӏамр бин Ӏусман, аьлла, хаьттира цуьнга. Шозза я кхузза. فوالذي بعث محمدا صلى الله عليه وسلم بالحق. Мухьаммад бакъонца ваийтина волу Делаца дуй ма бу ас. إنه لفي كتاب الله عز وجل. Баккъалла а Делан жайнехь хьахийна ма ду аьлла, шозза аьлла цо: لا تقطع من كان يصل أباك. Хада ма делахь гергарло, хьайн дас хӀуттуш хилла долу. فيطفئ بذلك نورك. ТӀаккха хьан нур дӀадер ду хьуна, ахь и гергарло хададехь. ТӀаккха хьан гергарло дӀадер ду хьуна, боху ду иза. ЗаьӀангахь хӀокху дийцаре гӀийлалла ю. Делахь а вай лакхахь дийцинарг ма достоверно деанарг ду. Уггар дика хьайн деца хиларх ду хьуна, дикачу хӀуманах ду хьуна, хьайн дас гергарло лелош хир болу нахаца ахь гергарло леладар. Иштта егахь гӀийлалла йолчу хьадисехь деана, шен заьӀангахьа гӀийлалла йолуш долу. Пайхамара элира: «إن الود يتوارث», аьлла. Безам, иза ахь бух дуьтуш долу даьхни, хьайн доьзална бух муха дуьту ахь, и тайпа безам а бух буьтуш бу. Унаследовать далуш хӀума ду иза безам. Бохург хӀун ду? Хьуна хьайн да дукха везаш хилча, хьайн дена дукха безаш болу нах дукха безало-кх хьуна. И бохург ду иза. Иштта цундела там болуш ду дена цунна дукха безаш болу нах хилар дика нах. ХӀунда аьлча хьуна дукха безаш берш дика нах хилахь, кхана-м хьо дӀаваьлча хьан кӀантана безаш берш уьш хир бу, цаьргара цунна пайда хир бу. Вон нах хьуна дукха безаш хилахь, хьан кӀантана уьш дукха безалахь, хьо везар бахьана долуш цунна, тӀаккха хьо дӀаваьлча и вон нах цунна безаш хиларо цунна зе дан кхерам бу. Цундела там болуш ду бусалба стагана шен гондахь болу нах хилийтар, дика нах, Делах кхоьруш болу нах. Сахьихь Муслим чохь достоверно деана долуш долу хьадис, Ӏабдуллах бин Динарс боху, Ӏабдуллах бин Ӏумаро, цхьа стаг аӀробаша волу, и дуьхьал кхийтира цунна Маккахь. Цуьнга салам делира цо. Ӏабдуллас салам делира. Шен вир тӀе хайира цо иза. Ша тӀе хууш хилла волуш волу. И вир цунна дӀаделира цо, чалба а дӀаелира цо. Ибн Динарс боху, оха элира цуьнга: «أصلحك الله، إنهم الأعراب». Дала хьан гӀуллакхаш тадойла, бедуинаш ма бу уьш аьлла. «وإنهم يرضون باليسير», ахь цхьа кӀеззиг хӀума делча, ма тоьа царна. Оццул дукха хӀума дала оьшуш ма дацара цига аьлла. Ӏабдуллас боху: «إن أبا هذا كان ودا لعمر بن الخطاب». ХӀокхун да Ӏумар бин Хаттаби, сан ден доттагӀа вара. Кхун да сан ден доттагӀа вара иза. «وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول». Суна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезна: «إن أبر البر صلة الولد أهل ود أبيه». «إن أبر البر», уггар дика дарх ду хьуна, хьайн деца хьо дика хиларх, дикачу хӀуманах ду хьуна. КӀанта шен ден дукха безаш болу, шен ден доттагӀашца, цаьрца гергарло хӀоттар. Цундела Ӏабдуллах бин Ӏумаро шен ден доттагӀа хилар бахьана долуш, хӀо кӀентан да, эцу кӀентан лерам бина-кх цо. Цунна эмкал аьлчи вир совгӀатана дӀаделла цо, цунна оццул чӀогӀа хьашт долуш долу. Коьртахь хьачош йолу чалба дӀаелла цо. ТӀаккха оццул цо хӀинца оьшуш хӀуманаш ю уьш чӀогӀа. Цундела Ӏелим наха олу, цу юкъа догӀун ахь хьайн нена, цунна дукха безаш болу, цунна дукха безаш хир болу, цунна доттагӀий, цунна подружкаш эр ду-кх вай. Цунна дукха безаш хир болу нах, ахь церан лерам бар, цаьрца гергарло хӀоттар. Иштта хьайн зудчун, масалан, цунна дукха безаш хир болу нах, цунна гергара нах хуьлийла иза, цунна йиша-ваша хуьлийла иза, цунна вуьш бусулба йижарий хуьлийла уьш. Цаьрца хьо дика хилар, царна гӀо оьшучохь гӀо дар. ХӀунда аьлча пайхамар, радияллаху анху, пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, Хадиджа, радияллаху анхьа, и кхелхинчул тӀаьхьа, цунна доттагӀашна, цунна подружкашна, ша гӀурбан хӀума йийчи, сагӀина дӀасахьийтира царна. Хадижате доттагӀий уьш хиллан дела. Дуьнен чуьра Хадижат дӀаяьллера аьлла, Хадижат доттагӀий дӀатесина, цо гергарло лелош хилла болчу нахаца дӀахадийна ца Ӏийра пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Мелхо а и гергарло кхин поддержать дира пайхамар, Ӏалайхиссалату, ша гӀурбан хӀума йича, кхин а цхьа сагӀа хӀума дича, иштта хӀума дӀасаоькхучу хенахь царна а йохьийтара цо. Цунна дагабогӀура уьш. Цундела иштта дика хӀуманах ду иза. Хьайн ден доттагӀий, хьайн дена дукха безаш хилла болу нах, цаьрца ахь гергарло хӀоттар, уьш и дуьнен чуьра дӀаваьлча, хьайн да кхелхича. Цунах лаьцна дара вай тахана далийна долу дийцарш, тӀаккха хьадисаш, асарш, тӀаккха цхьаболу табиӀинша аьлла иштта дешнаш, ахь иштта цаьрца гергарло хӀуттуш хьо ца лелахь, ийман нур дӀадала кхерам бу хьан даг чуьра аьлла. Амма и нах цхьа гуттар фасикъ нах балахь, вон нах балахь, цаьрца ахь гергарло хӀоттар хьуна кхин а зе хир долуш хӀума далахь, тӀаккха-м хӀуттур дац иза. Дика нах уьш балахьа, тӀаккха ахь цаьрца кхин а гергарло леладар, тӀаккха хьайн ден доттагӀий, хьайн дена дукха безаш нах уьш хилар бахьана долуш ахь и лелийча, хьайн деца дика хилар ду иза, дика Ӏамал ю ахь еш ерг. Дуьнен чуьра дӀаваьлча, хьайн дена дика хилар ду ахь деш дерг. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил.